Rejsy po Karaibach to jedno z najbardziej ekskluzywnych i uroczych doświadczeń podróżniczych. Karaiby przyciągają turystów przez cały rok, ale określony czas może być bardziej korzystny w zależności od Twoich preferencji. Obserwuj mój profil, ponieważ w najbliższych wideo opowiem o kilku wskazówkach na temat tego, kiedy warto wybrać się na rejs po Karaibach, co warto zwiedzić i dlaczego te wyspy są tak wspaniałe. Zerknij na stronę darmowepodróże.pl, aby móc podróżować rejsami po Karaibach przynajmniej o połowę taniej niż cena rynkowa.